Hello, jotono shari kaham ba sanja kaham kakhle jotono kaham no tongbaina hanai. Hingke tini class hingke khoroksa student saka sar koklok kothomabwsa abrong tui thungnuk abrong tui kisa lecture khlaidi ba class khlaidi ni. Hingke bini request manma bai ang tini kothomabwsa tui kisa norokni bwskango class khlainai ba lecture nai hingke norok paya saknai tongdi. Faidi bising hablani asuk kok gobang sayawi hingke जों saimano kokborok ni sini kokro bairok ba sini koklok kothoma abo hairok swijani chengjago sudanwa debbarmani kokro baiblai kotal kothoma jorni simi hingke जों faidi kokborok ni kothoma bwsa tei kisa जों tini salainai hingke kothoma bwsa जों saimano a jagao kothoma chikon langmano rwgui swijak chini nukung nok nukung dukho sukho ni Rabindranath Tagore salangka kisa chikon kotha chikon betha tongnai mane chikon patimung tongnai dukho tongnai abo haino short kothoma bwsa hanokni bo kaisa jagao salangmani tong hingke जों nukha kothoma bwsa जों je bijaprogo manmani hingke abungkha Nagendra Jomatia ni yaktui puila kokborok kokrobaio kothoma bwsa swijago hinui mankha haifano kisamisa khami thingmung tong hingke aborokno tui sanai haida hingke जों nukha o jagao Nagendra Jomatia chini emla tonglamani bo thwijaka hingke जों bono puila kokborokni laibumao kothoma bwsa swiyo hinui जों bijaprogo mankha hingke bijapni mung wngkha hathai hinui sajago hingke hathai 1978 bisio o bijap nongkhoro hingke aro kaibri kothoma bwsa tong hinui nukha tai kaini hingke kokbwkhal manjakha hingke oro जों nugui mankha obono kokborokni laibumao puila kothoma bwsa bijap sabose hingke Nagendra Jomatia bo bisio 1978 hingke oro kaibri kothoma bwsa tam hingke hathai rai athuk rai homchang tai silpi hingke hathai rai swijakha 1973 bisio swijaka phiya abo chabui boi nongkhorka hingke 1978 athuk rai homchang swijaka 78 bisio hingke obo hingke sadhu chini Ratanmuni tui bai riang bidroho nanglaimani abo tui kisa chobarokno tui kisa swijakta abono tui kaisa swijak hingke silpi abono karibaro silpi hingke kaibri जों kothoma bwsa mano puila Nagendra Jomatia kokborokni laibumao kothoma bwsa swinai hinui mano ba bini bijap जों mankha hingke jaga kaibri kothoma bwsa tei kaini hingkha kokbwkhal boi bisingo bijabo tong hingke Jomatia luku bisingo cherai kailimung kaisa khitor kaisa hingke abo haike rwgui kaisa kothoma bwsa bijap nongkhorka hingke abono karai Nagendra Jomatia ni tei kaisa bijap wngkha bolong kothoma bwsa bijap wngkha bolong abo 1993 bisio nongkhoro o bijap hingke o bolong o jagao bolong kothoma bwsa thaisabai no full complete boi aro tei kuno kothoma bwsa kwrui hingke kisa torere haita bolong kothoma bwsa hingke khami thingmung tongoni samani tamo hingke जों tabuk bisingo thangnai hingke o jagao जों naikha Nagendra Jomatia ni abo soi kothoma bwsa bijap wngsukliya tang hingkha o jagao kokbwkhal thaini habui rwkha hingke abo kokbwkhal plus kothoma bwsa bijap hinui haifano kokborokni laibumao bini obono puila kothoma bwsa hinui sinimung mankha ba achuk khamplai rwjakha hingke जों obono karai RADHAMOHAN THAKUR hingke RADHAMOHAN THAKUR ni bo chini kokborokni bagui belai samung kaham khailangka bo kaitham bini bijap mankha जों kokborokma hinui kaisa kokma bijap mankha hingke tei Troipur Bhasha Bidan mane dictionary tei Troipur Kothamala hingke o Troipur Kothamala 1906 bisio bijapni sak mankha ba bijap karijaka hinui जों mankha hingke o jagao जों kaiba kothoma bwsa mankha Madhav Radha Mohini Sudamini tei bukhukni hinui kaiba kothoma bwsa swijakha hingke जों thaching Nagendra Jomatia ni aro जों year bwsang mankha 1978 hingke bwsuk salai tongkha naidi hingke oro khe 1906 o boi nongkhormani hingke to जों kokborokni laibumao omo se kothoma bwsa puila hinui khwnani nangmani phiya omo khe tangui jani bo lukurok nugya da klaikha saimaya da wngkha omono khe puila kothoma bwsa hinui salaiya hingke oro kisa khami thingmung tongo Troipur Kothamala himani omo kaisa cherai swrwngjaknai bijap hai
প্লাস অর কগলব দङ কথমাবसा दङ তাই rechabmung rokno khobui oboi karijak hingke omo kothomabwsa bijap klaisugya hingga najakle saime haifano oja kothomabwsa tongo madov hingga hingke madov ni tongo radha ni tongo radha hingga kai bini radhamohan thakurni sakbai thangni langmano tui swijak mohini hingke bihikno tui swijak sudamini bwsajo okrano tui swijak tai bukhung hingga hingke sini raima sharma kerang kothomano tui swijak hingga hingke jeng obono kokborokni kokrubaio kothomabwsa hinui manka haifano obo puilangna tongmani ja year nukhangkai 1906 nukhangkai omo kokborok laibo puila kothomabwsa rok hinui himna tongmani haifano obo man khumjakliya abo tangjani saimanliya hingke Nogendra Jomatiano no puila lai tonglaikha hingke omo bo o jaga bo শুধু kothomabwsa simia koglop rok tongo bangla bai phano koglop tongo tai cherai translate hai khlaijak bo mane অনুবাদ khlaijak bo kokborokni bangla english abo hai khaijak bo o bijabo tong gaboni bagi omo soi soi kothomabwsa bijabo klaisugya haifano obo kokrok bai bijap hai hinui uansukjaka ba swrungjaknai bijap hinui uansukjaka hingke abono karoi SHYAMLAL DEBBARMA se phaikang hingke dundrokma hinui jeng mano puila 1984 hingke omo se soi soi kokborokni laibumao kothomabwsa bijap wngnani tongmani tang hingka hingke omo se soi soi kothomabwsa bijap hinui nongkhoro means o jagao se soi soi kothomabwsa total 10 ta se wngkhana haima tongo ang je saimamani 1984 hingke oro se tei kokbokhalbo kwrwikha tei mungsabo kwrwikha phiya Nogendra Jomatiani aro hingka hingke jeng kisa kokbokhalbo manka thaini hingke jeng Radhamohan Thakurni aro jing koglop rokbo tongo rechabmung rokbo tongo hingke translate khaijarokbo tongo aboni bagui hingke sana thanga hingke SHYAMLAL DEBBARMA ni obo se dundrukma hinui bini 1984 omo se soi soi kokborokni laibumao kothomabwsa bijap hinui sinijaknani banta tongmani soi soi kokborok kothomabwsa mane oro tei kunu kwrwikha haifano obono jeng honlailiya Nogendra Jomatiani hathai abono kokborokni laibumao puila kothomabwsa hinui bijap hinui sinijak hingke SHYAMLAL ni jeng tei kaisa manka adong hingka hingke omo bo edit khlaimanchi kom thingmani omo bini boi phano kom thingjak hinui hino mano edit hinui hino ta hingke omo soi soi bini swijak bini kaisa tongo tai kwbangma khorok 8 jona khorokchar 8 jonani oro kothomabwsa kaisa kaisa tong hingka hingke omo hairok thumui bo boi swnamui rwkha hingka oborokno jeng hino kom thingjak boi eba edit khlai hinui hingke choba kaisa ni ulo hinui jeng 1995 o tei kaisa manphio ka omo ke SHYAMLAL DEBBARMA ni soi soi bini bobai sakbai tang swijak saisungni no phiya o adongo hingke omo ke kom thingjak hingke dundrokma khai bini soi soi no obo hingka hingke soi soi no kothomabwsa hingke jeng aboni yagulo jeng Haripot Debbarma Kunju Bihari Debbarma songno jeng mano Haripot Debbarma bo belai no kothomabwsa swikrung bini kothomabwsa jeng Haripot Debbarma hinui LM ni bibi hinui manka 1989 hingke tei jalaitoku 2000 bisio hingka hingke bini oro jalaitoku rok jeng tabu college university ba diploma rok porima tongo LM ni bibi obo khai bini puila swijakmani hingke jalaitoku hingke second swijakmani tei Kunju Bihari ni jeng mano 2001 o Basulam mo salni pohor hinui 2003 omo ke Kunju Bihari hingke jeng o Haripot ni LM ni bibi omo hairogo bo jeng tebo kwbangma kothomabwsa tei 10 ta abo hai 12 ta rokhai tong hingke abo sanani bagui hingka hingke ani aswk 10-9 minute lecture o aswk sanani possible ya aboni bagui ang only koglop sorry kothomabwsa bijap plus ERC ni sachanai haita hingke tebo omo kotormangai thanai class aboni bagui norok omo simi no naidi haita hingke Kunju Bihari jeng Basulam 2001 2003 mo salni pohor gaboni yagulo jeng Binoy Debbarma bai Sunil Debbarma Binoy Debbarma kaisa no nakrai hinui mano jeng 1989 hingke jeng Sunil Debbarma ni bini kaisa manka bolongni khum 1996 busu 2000 jorani bwthai 2012 hingke abono karoi Snehamoy Rai Chaudhuri borok to wanjigo songni haifano borok kokborok mano kokborok manmani bagui kokborokno hamjakmani bagui borokni kokrobai rok sini kokborok bai silaikya hingke borok to bangla bo suyo kokborok bo suyo hingke bini bial 1997 Majilotani bulung 99 Chethuang tolao 2000
langma kaisa 2010 ni जों हायके स्नेहमय रायचौधुरीनि काइब्रि बिजाब मानका kothomabwsa बिजाब only आंगरो kothomabwsa बिजाब साइद ओमफ्राय बिनि आगोल जों डक्टर अतुल देबबर्मा दाबोनो जे बिजेपिनि एमलाङै दंनाय बिनिबो जों मानो बिनि तक्सा तक्साबाय 2004 2006 तक्सा तियारि तक्सा हाकाया बिनि तक्सा तक्सानि मुइतु नारखेना मुइतु मानो हाइमा दं तक्सा तियारि 2004 तक्सा हाकाया 2006 अमो टोटाली बिजाब गाव बिसिं बिसिं बताय 10टा कथमारो दं के आबुना आं सानानि पसिबल लिया आइता ओके जों ते कायसा मानका सदैनो त्रिपुरानि जों कायसा मानका दंगर गामिनि अचाय ताई थाइसुआर बताय अनि मानका थाइसुआर बताय गांके अरो इयार साइमालिया सुगानि गांके नाकारदि अब आं रिमालिया आं मुरतु रिमालिया के दंगर गामिनि अचाय 1999 थाइसुआर बताय अब साइमालिया के अम हाइपनो kothomabwsa बिजाब ओंके सिंगाबुनि परे रेबती देबबर्मा रविन्द्र किशोर देबबर्मा मंगल देबबर्मा रेबतीनि जों कायसा मानो हलं बेसेनिखौ 2002 रविन्द्र किशोर देबबर्मा बैसिजा हाचुकनि मुक्ति 2002 आन्दारनि आथुकुरि बकल 2014 मंगल देबबर्मानि हलंनि खुम्बा 2008 इनके आबनो कारै जों नरेंद्र देबबर्मा सेफाली देबबर्मा नरेंद्र देबबर्मा इमांनि याखिलि 2002 सेफाली देबबर्मा खुम्पुइ बारर तियं तरर 2004 हाताल खामचुर बाहाय 2014 आसुक खरनै खरकताम लाइथामनो यागलो खरकसा बरम गोनांजो ब्रै सैनायनो मानफायगा खुम्पुइ बारर तियं तरर 2004 हाताल खामचुर बाहाय 2014 बिनि ते कायसा कायनि दंना मेबी आंगरो एड खालायमानलिया आरो तुइ मानलिया नलो मानफिगा आंगांके नेक्स्ट क्लास ओरिजा मान नायफिवान के उत्पल देबबर्मा तै नंद कुमार देबबर्मा उत्पल देबबर्मा माने दलों नै 2010 हासुक मयदानि मुक्ति 2014 अमबो एडिट मीन्स बो कमथिंजा अमो बिनि kothomabwsa सिमिक्रै आरो बुइनि सिग्रों रनि बताय आलगा kothomabwsa सारक दङ आबोनि बागै अबो एडिट बे सयसो दलों के त सयसो बबायनो गताय अमरं गांके बुइनि गोबांमा सिजाक दं ओंके नंद कुमार देबबर्मानि बिनिबो बतो वानजै kokborok baisiyo English rok bo tongo haike kokborok bai bini kaisa kothomabwsa angkhorka aboni bumung kerang the great nei 2015 o अक्षर publication rok kario abono kerang the great nei kaisa nongkhorka English ni bumung hai haibano abo kokborok bai no kothomabwsa ओंके खाख्लायो जे साइमान मानि बा जे आंमान मानि नरक नरखा ओंके नरक बुजि खोना हाइमा दङ ओंके तिनि आसुक नं सितुन नरक तेबो बुजिया दं खांगांके कमेन्ट खालाय सादि बक क्लास रक न खायना मुचुंफि नरने बागै आं तुबि फाइ दं कताल जे नर टपिक खोनाना मुचुं माने आबो आं ट्राइ खायनाय आं ट्राइ टकनाय ओंके आनि जे मानसाक आं अरो रोखा तैबो दंगो आसुक बाय पाया सिनि गोबांमा kothomabwsa सिने कलब सिने रक गोबांमा फाइगा हाइफानो आं अरो किसासा आनि जे मानमानि आनि जे बसकां मानमानि आबो रि रोखा नरक तेबो परिदि तेबो नाय परिदि आं अरो आसुक न जतनो तिनि बागै आसुक नं सितुन जतनो बेसपला